bienvenue dans cette nouvelle vidéo. C'est la suite des figures de style que nous avons étudiées dans la précédente vidéo. Aujourd'hui, nous allons continuer cette suite. Avant d'entamer la deuxième partie, nous allons rappeler la définition la plus simple des figures de style. Une figure de style permet de créer un effet sur le destinataire d'un texte, soit de manière écrite ou de manière orale. Alors, cette définition est la plus simple et facile à retenir. Alors, dans cette suite, nous allons voir la première figure de style que nous allons voir aujourd'hui sont les figures de substitution. Figure de substitution. La figure de substitution, أنت كتزول واحد الكلمات تبدل لها واحد الكلمات آخر. Donc, هنا كنسمى figure de substitution. Alors, la première figure de substitution qu'on va voir dans cette vidéo, ça sera là. Qu'est-ce que ça veut dire? Alors, un mot sera remplacé par un autre mot selon un lien logique. زعما أنا نزول واحد الكلمات باش نبدل على واحد كلمات آخر ولكن عندهم علاقة بيناتهم. Exemple. مثلا نشوف واحد مثلا je viens de lire un Zola ou je viens de lire un أحمد سفروي. ماشي أحمد سفروي اللي كنقراو ولكن هنا نقول قريت واحد مؤلف ديال أحمد السفروي. هي المعنى ديالو يعني on a remplacé أحمد السفروي par son œuvre. ou مثلا boire un verre. boire un verre يعني ما يمكنش شي واحد يشرب الكاس ولكن هنا كنشرب شنو اللي من الداخل مثلا الماء واتاي. دونك شربنا زعما شربنا واحد اتاي وواحد والماء شربنا الماء. Ça c'est la première partie des figures de style de substitution. La deuxième partie de figures de substitution consiste à connaître synecdoque. C'est quoi exactement synecdoque? Synecdoque en ce sens en arabe يعني واحد الكلمة كتدل على بزاف الحاجة. نشوف مثلا هنا نقولو la France a gagné 2-0 contre l'Italie. يعني كنقولو la France يعني ماشي فرانس كامل يعني الدولة يعني هاد الدولة اللي لعبت كرة لا ولكن واحد ليكيب ديالهم هو اللي لعب كرة و ils ont gagné جوج على 0 contre l'Italie. l'Italie تا هنايا ماشي الإيطالي نقولو الدولة اللي كيلعب لا ولكن فرقة ديال الدولة هما اللي لعب. دونك هاد الفرق هنايا كنقولو دولة كاملين هي دولة يعني كيلعب على اسم ديال دولة. بحال كنهضر على منتخب الوطني كيلعب مع واحد فرقة أخرى. دونك ماشي المغرب كامل الناس اللي كان هنا كيلعب لا ولكن هنا ليكيب ديالهم هما اللي كيلعب كونتر لا شي دولة أخرى. ندوزو مثال ثالث اللي هو la périphrase. La périphrase, elle remplace un mot par une expression qui le définit. هنا شنو هي زعما هاد واحد الكلمات تبدلو على تعريف ديالو. Un simple mot est remplacé par des éléments. Un simple كلمات سهلة ترمبلاسي على التعريف ديالو. De phrases plus complexes مثلا نقولو le roi des animaux. شنو هي المعنى ديالو le roi des animaux؟ يعني هنا عرفنا هاد لا فراز كاملين ولا هاد لي زيلمون د لا فراز كاملة يعني كاتلنا اسم ديال السبع يعني لو ليون. عرفنا لو روا دي انيمو يعني في لا فوري هي السبع. on a remplacé واحد لو جروب ديال ليكسبرسيون يعني ليكسبرسيون كاملين على واحد الكلمات اللي كتعطينا التعريف ديالو نفس المعنى. يعني هاد الفكرة هذا يعطينا المعنى اخرى ولكن على واحد الكلمات صغير وسهلة.